Merhaba, örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel paspas çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak, paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Tığ iğne tekniği kullandım arkadaşlarım. Şöyle delikli tığ diye geçen bir malzemeye ihtiyacımız olacak bu modelimizi yaparken. Makasımız kalın bir halı kaydırmaz kullandım ve Alize'nin arkadaşlarım Superlana Maxi isimli şu şekilde bir tanesi batik, diğerleri düz olan iplerini kullanarak böyle bir çalışma tasarladım ve bunu da şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Örgümü dediniz kanalıma halen abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlarım. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız ayrıca mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Evet, şimdi modelimizin yapımına hemen geçelim istiyorum. Bu tığ, delikli tığ şu şekilde kullanıyoruz. Yeni videoma rastlayan arkadaşlarım için en küçük detayına varana kadar anlatmak istiyorum. Şimdi bu ipimi buraya aradan geçireceğimiz için şu şekilde yapacağınız projenin boyutuna göre şöyle kaç sıra yapacaksak ona göre ölçü almamız gerekiyor. Ben bu ipim biraz kalın ama olsun, böyle daha kabarık durması için 2 kat olarak geçirdim ve şöyle tuttum arkadaşlar. Bakın, ölçüsünü bu şekilde alabiliriz. Şöyle, bu bir sıra içerisinden geçireceğimiz ipimiz. Hemen şöyle bir sıra daha yapalım. Bu şekilde ölçüyü alıyoruz. Bakın şöyle tuttuğumuz zaman 2 sıra şeklinde olacaktır. İstediğiniz, dilediğiniz her türlü ip ile yapabilirsiniz. Onda da herhangi bir şey yok. Böyle güzel bir çalışma meydana getirebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, bunu hemen takalım buraya bu şekilde ve iki ucunu birleştiriyorum. Şimdi hangi renkle nasıl istersek bunu illaki bu şekilde yapmanız gerekmiyor arkadaşlarım. 40 yama modeli gibi de düşünüp şey de yapabilirsiniz. Yani evde arta kalan iplerinizi de rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Şimdi hemen çevirdim. Şuradan anlatacağım sizlere, anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Önce hangi ipi istiyorsam, hangi rengi istiyorsam onunla başlıyorum. Şöyle bir renkle başlayalım, kiremit rengimizle. Şimdi ben bunu yaparken 15-15-15 olarak taktım. Siz bunu dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde alıyorum, içerisinden bir miktar çekiyorum ve bu şekilde, şu şekilde 15 tane ilerliyorum. Şöyle 2 ve burayı da arkadaşlarım, bu ipimi de bakın hemen şöyle aldım. Onu da aradan götüreceğim bir miktar ve görünmesine engel olacağız. Şu şekilde hemen çevirdim, bakın diğer tarafa. Hiç yer atlamıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle çekiyoruz. Şimdi şöyle alalım, iyice net gözüksün. Bakın şuradan ve buradan giriş çıkartıyorum. Giriş yapıp çıkartıyorum. Şöyle. Böyle daha sıkı bir görünüme sahip oluyor. Evet, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, şöyle 14 ve 15. Dediğim gibi bunları daha büyük karelerde yapabilirsiniz. Yani daha büyük yerlerde yapabilirsiniz. Şimdi bakın geldik buraya. Bunu tamamladım. Tığımda zorlanırsam hemen arkasından çekebilirim. Ama ben size şöyle de göstermek istiyorum. Şimdi diğer bir ipime geçeyim. 2 tanesini anlatsam yeterli olacaktır. Şöyle şu ipimizle devam edelim. Yine 15 tane
bundan takıyorum arkadaşlar. Bakın şu arayı şuradan almayın. Renk geçişlerinde şuradan bir ilerisinden alırsanız yerlerini bulmanız daha kolay oluyor. Şöyle bir, yine bunu da aynı şekilde 15 tane takıyorum. Takmakta zorlandığım zaman arkasından hemen çekeceğim ipi ve tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şöyle 3 4 Şimdi bakın zorlanmaya başladık. Hemen buradan çekiyorum. Bu ipimiz burada, bakın. Arkasına taktığımız. Şöyle yavaşça çekiyoruz. Ve bunu arkadaşlarım şöyle alıyorum. Bir tanesini hemen şöyle şey yapalım. Buradan halı kaydırmazıma tutturuyorum. Ve ipim bakın rahatladı, tığım. Hemen devam ediyorum. Burada kaç tane yaptık? 2, 4, 6 tane yapmışız. Geri kalan 15'e tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi burası 6 idi. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, 15'i tamamladım. Bakın hemen çekiyorum ipimi. Farz edin burası diğer kenar. Diğer renk ipe geçeceğimiz zaman yine arada şöyle bunu atlıyoruz ve hemen buradan giriş yapıp diğerinden devam ediyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle çeviriyorum halı kaydırmazımı. Şöyle aldım. Burayı kenar olarak düşünün arkadaşlarım. Şu kenar olarak düşünün. Hemen arkadaşlar bakın. Aynı yerden giriş, bakın bir üstüne çıkıyorum. Aynı üst üste gelecek şekilde olduğu zaman, yere geldiğim zaman şöyle giriş yaptım. Ve bunu da alıp buradan bu şekilde çekiyorum. Ve buradan devam ediyorum. Yine diğer sıraları saymanıza gerek yok. Şu araya gelene kadar bu şekilde devam edebilirsiniz. İlk sırayı yaptıktan sonra diğerleri daha kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu 15.'yi de buradan aldım. Şimdi bunu hemen şöyle ön tarafa, ipiniz hep bu tarafta olsun arkadaşlar. Sonra diğer rengime geçiyorum. Yine aynı şekilde bakın şuradan almıyorum. Bir ilerisine gidip hemen oradan alıp çıkartıyorum ve burayı toplamaya başlıyorum. Taktığınız ip uzun olacağı için arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bir miktar hemen rahatlattım. Hepsini çekmedim gördüğünüz gibi. Sizler yaparken hani büyük projeler yapacağınız zaman bu şekilde bir tığınızı rahatlattıktan sonra devam edebilirsiniz.
Nerede zorlanıyorsanız mesela burada hemen bu şekilde yaparak tığınızı rahatlatın derim arkadaşlar. Bakın öyle daha kolay oluyor çünkü. Hemen bunları da şöyle yapıp bu araya sıkıştırabiliriz. Ya da daha sonra iç kısmına etekleyebiliriz arkadaşlar onları. Sona geldim yine bakın. Hemen şuradan çekiyorum. Ve bakın bitti. Hemen çektim arkadaşlar şöyle. Ve böyle devam ediyor. Ve üst sıraya geçerken de yine aynı şekilde şöyle çevirdik. Renk geçişlerinde de renkleri değiştiriyoruz sadece. Şuradan ve şuradan giriş yaptım. İpimi bu kenar olduğu için, yani kenarda şu şekilde yaparsanız daha güzel kenar kısımları durur. Zaten kenar yapacağız. Şöyle hemen aldık ve içerisinden geçirerek devam ediyoruz. Evet, buranın yapımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben 15 taneye böyle devam ediyoruz. 15 taneye şöyle göstereyim. 6 sıra yaptım arkadaşlar. 2 4 6 bakın. Şöyle arada böyle oluyor. Bunlar da değişik bir hava katıyor. Yani bir ileri bir geri yaparsanız bu şekilde de bir görünüme sahip olur. Şimdi bir miktarda kenar kısmından sizlere bahsetmek istiyorum. Dilediğiniz her türlü iple yapabilir, çevirebilirsiniz. Bir de şey diyeceğim arkadaşlarım. Bu kenar kısımlarını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani illaki bu şekilde yapacaksınız diye bir şey yok. Bakın şöyle duruyor. Bu şekilde benim yaptığım. Şimdi ben size bunun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Daha önceki videolarımda da var. Gerçi bu ters sık iğne yaptım. Ama şöyle tutarak, yani şu arkadan bakarak arkasını çevirerek yaptım arkadaşlar. Şöyle zaten kapatacağımız yer çok az. Hemen giriş yaptım. Tutundum. Üzerine aldım. Aynı yerden bir daha giriş yapıyorum. İlk başlangıçta. Sonra şöyle bir iki tane atlıyorum. İpim kalın olduğu için. Şöyle atladım. Hemen aldım üzerine. Aynı yerden bir daha. Önce bir iki tane atladım. Bakın diğerinden giriş yaptım. Üzerine alıp aynı yerden bir daha giriş yapıyorum. Ve devam ediyoruz. Bu şekilde kenar kısımlarını yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Burada ise aralardaki yerlerden şu şekilde giriş yaptım. Bu kenarda bu şekilde çevirdim arkadaşlar kenar kısımlarını da. Şimdi dediğim gibi daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ama bunda gayet güzel duruyor. Bakın kenarı tırtıklı. Buraya ip de takabilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca o da bir fikir olarak aklınızda bulunsun isterim. Evet, bu güzelliğin yapımını da bu videomda sizlere anlatmak, paylaşmak istedim. Sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki en güzel, en yeni videolarda, en yeni tasarım videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.